Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat yang tiang hormati, Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring keriuk-keriuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring keriuk-keriuk ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersholawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, leq malem Senin saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala malik takdirang pelungguh tetiang kumpul leq Musholla Baitul Musallin niki dalam rangke pelungguh tetiang muzakarah ilmu agama, kemudian kelanjutan isi zikrullah. Niki adalah rahmat Allah, nikmat Allah, paice Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget luar biase tipaq pelungguh tetiang niki. Ndeq selapuq manusie tebeng angen mele gaweq solah, kemudian tebeng kekuatan, kemampuan, bau isiq gaweq angen saq mele gaweq pegawean solah. Alhamdulillah, pelungguh tetiang maraq niki entan tekijang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah saq perlu pantes pelungguh tetiang, yaq terus-menerus bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutame sekali pelungguh tetiang umat Islam niki kewajiban isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tuntut ilmu. Thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Tuntut ilmu niki hukum ie fardu tipaq selapuq pelungguh tetiang umat Islam, nine maupun mame. Arti pelungguh tetiang niki ndeq tebau tewakili. Yaq tewakili siq semame ndeq bau, yaq tewakili siq senine ndeq bau, yaq tewakili isiq anak ndeq bau. Harus pelungguh tetiang secare pribadi-pribadi, yaq bani bilin bale lalo tuntut ilmu. Lamun ndeq maraq nike, maka pasti pelungguh tetiang niki bedose, sengaq hukum ie fardu. Ie pade maraq solat saq lime waktu dalem sejelo sekelen nike hukum ie fardu. Ngaji tuntut ilmu pun hukum ie fardu. Nah, laguq saq fardu tetuntut nike, saq merupakan fardu ain atau fardu perorangan nike, secare pribadi-pribadi saq ndeq bau tewakili adalah telu perkare. Pertame, ilmu usuluddin atau ilmu akidah atau ilmu langan jaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, ilmu fikih, adeq taoq tate care beribadah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketelun adalah ilmu tasawuf, adeq taoq saq jari sedaq-sedaq amal-amal ibadah pelungguh tiang niki. Sengaq araq kalen amal nike sah menurut fikih, laguq ndeq temauq pahle. Nah, ie saq teperajahan niki leq dalem ilmu tasawuf, napi saq jari sedaq-sedaq amal ibadah pelungguh tiang niki, buat sampe galeng bedah leq berugaq. Paling melah laguq ndeq temauq upah. Nah, niki teperajahan leq dalem ilmu tasawuf. Laguq selapuq ilmu-ilmu saq pelungguh tiang perajahan leq dalem saq beragame Islam, baik niki saq hukum fardu ain atau fardu kifayah, selapuq nike ie araq kaitan, ie araq hubungan kance solat lime waktu saq pelungguh tiang gaweq bilang jelo bilang malem nike. Mulai lengan waktu zohor sampe waktu subuh, ie araq kaitan. Nah, niki sebenarne isiq peran saq teparan aran pegawean solat, sehingge selapuq ilmu saq pelungguh tiang kewajiban tuntut leq dalem beragame Islam nike, baik nike wajib ain maupun wajib kifayah, ie araq hubungan kance solat fardu saq pelungguh tiang kewajiban gaweq lime kali dalem sejelo sekelen nike. Ie bedowe hubungan. Sengaq napi bile sembahyang pelungguh tiang niki sesuai kance entan teajah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq teterusan isiq para ulama, para ustaz, lamun maraq nike care pelungguh tiang gaweq, buat teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tentu sekali amal-amal pelungguh tiang saq lainan nike ie milu solah. Laguq lamun sembahyang pelungguh tiang niki bermasalah, ndeq sesuai kance tuntunan agame care tegaweq, maka selapuq amal-amal pelungguh tiang saq lainan nike ie milu bermasalah. Nah, ie jari tolak ukur solat pelungguh tiang niki. Amal-amal pelungguh tiang saq lainan nike jari tolak ukur adalah solat pelungguh tiang niki. Nah, ie pun bebase Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Paling julun yaq tetempian eraq jelo kiamat. Paling julun yaq tehisab, yaq teperiksa, yaq tecek eraq leq jelo kiamat adalah solat pelungguh tiang niki. Lamun bagus amalan solat, yaq bagus amalan-amalan saq lainan. Lamun bermasalah amalan solat, yaq bermasalah selapuq amal-amal pelungguh tiang saq lainan. Nah, oleh karena nike, karena pelungguh tiang niki kewajiban isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq perintah solat nike nabuq saq lebih wajib langan perintah solat seniman pelungguh tiang laksana kewajiban solat nike adalah tuntut ilmu, beguru ngaji, maraq entan saq niki. Maka alhamdulillah, leq malem saq niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulan pelungguh tiang leq taoq saq niki. Nah, niki ruen kelebihan, ruen hikmah pelungguh tiang saq tebeng angen, tebeng kekuatan mele dateng ojok taoq-taoq pengajian. Niki sopoq bukti nyate bahwa pelungguh tiang niki aguq tediriq saq bodoh. Eboq tediriq saq ndeq tao. Mbe bukti tebodo, mbe bukti tendeq tao, mele teberajah. Maraq entan saq niki. Setiep pelungguh tetiang saq mele berajah, buq tesalaq leq dalem saq gaweq kewajiban nike, temaafan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kelebihan tengaji. Ande tiaq salaq care tiaq gaweq pegawean-pegawean saq kewajiban tegaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tetep tengaji maraq niki, buktian diriq saq ndeq tao, buktian diriq saq bodo, temaafan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun leq taoq saq niki jaq samponan tebae yaq pagah, samponan tebae yaq pagah. Tetep eboq diriq tebodo, tetep eboq diriq tendeq tao. Buq tebuktian pengakuan nike. Demen tuaq eboq diriq tebodo, eboq diriq tendeq tao. Nah, buq buktian isiq ngaji. Mbe-mbe taoq pengajian silaq hadiri, datengan pengajian-pengajian nike jari bukti bahwa pelungguh tetiang niki tetu-tetu bodo, tetu-tetu ndeq tao, jari bukti bahwa pelungguh tetiang niki mele teberajah. Setiep dengan saq berajah, buq salaq, pasti teperiakan, temaafan. Laguq lamun teparan diriq tetao, paran diriq teceket, maraq nike. Arti ndeq temele dateng ojok pengajian-pengajian nike, nike bukti bahwa pelungguh tetiang paran diriq teceket, paran diriq tetao. Nah, buq salaq, nah nike jaq bermasalah. Lamun teparan diriq teceket, paran diriq tetao, buq salaq jaq bermasalah. Sebener ndeq naraq pegawean dalem Islam niki saq lebih sengke langan pegawean sembahyang. Ie lueq laloq syarat sembahyang nike. Baik syarat leq luah sembahyang, kemudian leq dalem sembahyang nike. Ade tetaoq mbe rukun, mbe sunat, mbe saq makruh, mbe saq batalan, maraq nike. Pokok ie lueq laloq, teteq bengeq sembahyang nike. Nah, buq mangkin demen tuaq taoq, ie lueq laloq, teteq bengeq sembahyang nike. Ie selangsot laloq isiq sengke bagi pelungguh tetiang saq awam niki. Buq berembe yaq tecare? Usaheang ndaq tebae ndeq gaweq secare berjamaah. Setiap pelungguh tetiang gaweq solat saq lime waktu dalem sejelo sakelem. Nah, ie langan tetaoq diriq saq ndeq neman mbe siq tetaoq. Bahkan ndeq tetaoq mbe sunah-sunah dalem udu, mbe saq termasuk rukun udu. Ndeq neman mbe siq tetaoq. Tame ojok dalem pelaksanaan sembahyang. Mbe tekene sunat ab'ad, mbe tekene sunat hai'at, kan ndeq tetaoq entan, ya kan? Buq berembe yaq tentan mangkin? Adeq saq aman, sehingga ie paling julun yaq tehisab, teperiksa eraq sembahyang niki leq jelo kiamat. Usaheang tetep solat dengan care berjamaah. Niki leq pelungguh tetiang masing-masing taoq silaq terenung diriq, silaq teinteng diriq. Apakah waq beq isiq tetaoq, waq beq isiq tedet ilmun masalah sembahyang niki? Lamun ndeqman beq isiq tedet ilmun, jaq usaheang serepot-repot. Ndaq ndeq berjamaah entan gaweq. Sengaq ciri-ciri, lamun tiang bace leq dalem Al-Qur'anul Karim, bagi pelungguh tetiang saq sampun teterimaq sembahyang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Napi bile pelungguh tetiang tetu-tetu teterimaq sembahyang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pelungguh tetiang niki yaq tejoqan langan kekejian dait kemungkaran. Tetep solah entan tiaq berangen. Ie kenen fahsya nike. Ndeq tuaq berangen lengi. Ndeq tuaq berprasangke atau badeq bebadeq-badeq saq menu saq meni terhadap semeton jari, terhadap batur. Pokok inti ie solah entan tebeng angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile sembahyang nike teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah ntan tekican berangen, solah ntan tekican pemikiran, solah ntan tekican beperasaan. Wal mungkar, kemudian solah ntan tekican ngeraos, solah ntan tekican berbuat atau begawean. Nah, niki napi bila pelungguh tiang, solat pelungguh tiang teterima isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq cek leq diriq te masing-masing. Leq baruq tengase sampai tindoq malik. Berembe ntan tebeng angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah tetep solah angen, tetep bagus angen, tetep ride angen terima takdir saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pelungguh tiang? Apapun saq terjadi dalam idup te saq bilang jelo niki, lamun wah terjadi, ie aran takdir. Yaq terimaq jage isiq angen saq terjadi nike, yaq ndeq terimaq jage isiq angen saq terjadi nike. Nah, bu indang berembe idap angen nike. Lamun ride jaq angen nike, ie tande solat pelungguh tiang niki teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu merembet nuju keraos. Lamun wah ride angen niki, solah ate, solah angen, maka tentu raos pelungguh tiang yaq bagus, yaq solah, pegawean pun pelungguh tiang atau perbuatan tingkah laku pelungguh tiang niki pun yaq milu solah. Sengaq solat niki artin hubungan. Yaq hubungan diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun rukun solat saq 13 tebagi jari telu. Araq rukun ati, araq rukun ucapan, araq rukun pegawean. Nah, ie berhubung keteluq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki makne solat. Terhubung ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie tekene rukun qalbiyah. Terhubung ucapan raos te ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie tekene rukun qauliyah. Terhubung pegawean awak ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, nganjeng, ruku, iktidal, sujud, tokol, ie tekene rukun fi'liyah. Bu saq maha solah, maha bagus, lain nyambung angen, lain nyambung raos, lain nyambung pegawean awak. Tentu yaq tekican angen saq solah, yaq tekican ucapan saq bagus, yaq tekican pegawean saq solah, saq bagus, isiq saq maha bagus, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah lain yaq teatur isiq solat-solat saq pelungguh tiang gawe, saq tewajiban lime kali dalem sejelo sekelem niki. Ie jari kendaraan, yaq atur pelungguh tiang adit tejaoqan dengan pegawean keji, pegawean mungkar. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Laguq enggaq luaq jalan saq due baruq niki lamun temele molah-molah, mele gampang-gampang. Pertame, mbe-mbe taoq naraq pengajian tetep hadir. Saq pertame. Nah, saq kedue, usaheang gaweq sembahyang fardu saq lime waktu niki dengan care berjamaah. Niki jari kesimpulan, nggih, pembahasan leq malem saq mangkin niki. Sengaq lamun tetilik mangkin niki, mbe-mbe taoq musola, mbe-mbe taoq masjid, ie lueqan doang kancet gotong royong dait kancet sembahyang berjamaah. Lamun gotong royong siq lueq kancet, apalagi tie ngecor. Laguq lamun sembahyang berjamaah, ngaji araq sekediq kancet. Nah, sekedar niki mukadimah atau kata-kata tazkirah leq malem saq mangkin niki. Mudah-mudahan araq manfaat. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.